Ini adalah keripik bayam, luar biasa. Ternyata bayam bermanfaat juga untuk tubuh. Ini adalah menjaga kesehatan tulang, menghindari terjadinya anemia atau defisiensi zat besi, menyehatkan rambut dan kulit, mencegah kanker, meredakan gejala asma, bagus untuk kehamilan, kesehatan mata. Ini adalah keripik bayam. Ini produknya Dia Snack Tawangmangu. Jadi kalau Anda pengen sehat, pengen terhindar dari sesuatu gejala tadi yang saya katakan, ini layak dikonsumsi. Nah, ini sehingga dibuat keripik dan Anda bisa mengkonsumsi dengan mudah dimanapun Anda berada. Dia Snack Tawangmangu.